Juniorzy młodsi GTV Stadionu Śląskiego w rundzie rewanżowej drugoligowych rozgrywek spisują się dotychczas znakomicie. W 4 spotkaniach ugrali 10 punktów i na 4 kolejki przed końcem rozgrywek zajmują drugie, premiowane awansem miejsce. W ligowej czołówce panuje jednak ogromny ścisk i drużyna trenera Bartłomieja Zżałka prawdopodobnie do ostatniej kolejki będzie walczyć o pierwszą ligę z Ruchem Chorzów i Mosirem Jastrzębie. W takiej sytuacji GTV Stadion nie może tracić punktów i z tym założeniem chorzowianie wyszli na boisko, by rozegrać sobotnie spotkanie z rówieśnikami z Iskry Pszczyna. Od samego początku gospodarze przeważali na boisku, prowadząc grę w starciu z przedostatnią drużyną w stawce. Co prawda pierwszą naprawdę groźną akcję w tym meczu stworzyli sobie goście, ale później gra toczyła się już niemal wyłącznie na połowie Iskry. Chorzowianie starali się uderzać z dalszej odległości. W 6 minucie strzelał Piotr Strychacz, ale przeniósł piłkę nad poprzeczką. 3 minuty później z kąśliwym strzałem Jakuba Barteczko spore kłopoty miał golkiper przyjezdnych. Barteczko próbował sił po raz kolejny, ale tym razem nie trafił w światło bramki. W 19 minucie piłkę z prawej strony boiska dostał Martin Skowron. W efektowny sposób udało mu się przelobować bramkarza Iskry i gospodarze wygrywali 1-0. Chorzowianie nadal dużo strzelali z daleka. W 23 minucie po wymianie kilku podań sprzed 16 strzelał Paweł Latacz. Po chwili dynamicznym rajdem w pole karne rywala przedostał się Jakub Banach, ale nie udało mu się pokonać bramkarza z Pszczyny. W 28 minucie z dalszej odległości uderzał Łukasz Peroń. Kilkadziesiąt sekund później piłkę przed bramkę rywala zagrał Adrian Pytlik, ale naciskany Paweł Muszyński nie zdołał skierować futbolówki do siatki. Dopiero w 32 minucie pszczynianie zagrozili bramce chorzowian. Przed własnym polem karnym ręką zagrał Skowron. Goście zmarnowali jednak stały fragment gry. Po chwili do długiej piłki zagranej z własnej połowy przez Barteczko doszedł Latacz. Jego strzał ręką zatrzymał defensor Iskry i GTV Stadion miał rzut karny. 11 bardzo pewnie egzekwował Muszyński i do przerwy GTV Stadion wygrywał 2-0. Po zmianie stron stadion szybko podwyższył prowadzenie. Dwójkową akcję rozegrali rezerwowi Patryk Ochman i Patryk Matysek, a ten drugi bez problemów skierował piłkę do bramki. Było 3-0. W 50 minucie po rzucie rożnym dla gości czujnością wykazał się Adam Czerwiński. W odpowiedzi płaskim strzałem bramkarza Iskry próbował pokonać Kacper Kubasiak. Chorzowianie wciąż dominowali na boisku. W 60 minucie kolejny raz w tym meczu z daleka bramkarza rywali próbował zaskoczyć Barteczko. Rezultat spotkania rozstrzygnął się w ciągu kolejnych 2 minut. Najpierw świetnie podawał Kubasiak, a piłkę dobrze przyjął, a potem uderzył na bramkę Matysek. Mieliśmy już 4-0 dla gospodarzy. Po chwili chorzowianie serią podań rozklepali defensywę gości. Pytlik podał do Kubasiaka, a ten z dużą pewnością wykończył akcję drużyny. GTV Stadion wygrywał już różnicą 5 trafień. Drużyna trenera Bartłomieja Zżałka nie zwalniała tempa do samego końca. W 70 minucie Barteczko podał z lewej strony do Kubasiaka. Ten zwiódł obrońcę, przełożył piłkę na lewą nogę, ale jego uderzenie sparował bramkarz Iskry. Po chwili raz jeszcze w tym meczu dogrywał Barteczko. Strzał Ochmana został zablokowany, a poprawka Pytlika poleciała wysoko nad bramką gości. Na 5 minut przed końcem meczu o piłkę w okolicach pola karnego gości powalczył Patryk Ochman. Zrobił sobie miejsce do oddania strzału i raz jeszcze do interwencji zmuszony został bramkarz z Pszczyny. W samej końcówce chorzowianie dwukrotnie strzelali zza pola karnego. Najpierw niewiele pomylił się Barteczko, a w doliczonym czasie po próbie Huberta Gutkowskiego bramkarz Iskry końcówkami palców wybił piłkę na rzut rożny. Każdy mecz, który gramy do końca, jest takim meczem podwyższonego ryzyka. Nie możemy sobie pozwolić na stratę punktów. Sytuacja w grupie jest podobna do tej, którą miała reprezentacja Polski, więc do ostatniej kolejki będzie się tutaj wszystko ważyło pomiędzy Jastrzębiem, nami i Ruchem Chorzów. Dlatego też bardzo, bardzo ważne, że na 0 z tyłu. W swoim stylu ładne bramki, konsekwencja w ofensywie i te fragmenty, nawet jeżeli gdzieś tam były takie ciut słabsze w niektórych momentach, to one dzisiaj nie przeważyły na tym, że przeciwnik sobie zdobył jakąkolwiek sytuację na to, żeby gdzieś tam mieć nadzieję
na kontakt z nami. Mamy ciężki kalendarz przed sobą. Wyjeżdżamy za tydzień na Żywiec, z którym straciliśmy punkty u siebie. Potem gramy na Jastrzębiu, które no, jakby nie patrzeć sportowo-piłkarsko nie przegrało żadnego meczu, miało 2 walkowery, ale notuje same zwycięstwa i kończymy meczem z Ruchem u siebie, który jest punkt za nami. A więc no, tak jak mówię, no, sytuacja powoduje, że nie możemy tracić tych punktów. Jest 100% tutaj zaangażowania, próbujemy sobie z tym ze stresem radzić i tak jak mówię, tydzień temu na ciężkim boisku w Szczerbicach to mądrość już było widać i tak jak mówię, przygotowujemy się z meczu na mecz. Na razie nie myślimy o tym, co będzie za 2 tygodnie, skupiamy się już na Żywcu, bo chcemy tutaj pokazać się z lepszej strony i tą plamę też zmazać za tą porażkę na własnym stadionie.